Dady, hatreto Jôron'ny jiaby tsisy tsy tanteraka. Fito lahy fito vavy ho anao zay koa miteraka. Isaoragna dady fa kosy ndraiky galiafo somary mandreraka. Tsoa dady tamin'ny Jôronnao nisy raha tsy voatonony na tsy voaresaka. Dady, hahita vola be ho anao feno valizy feno tanty. Isaoragna kitiny fa ato zafinao nahazo asa amin'ny banky. Maso mahita tsy mitondra mody fa koa tsy zeny gadra tsy tanty. Dady, asa tamin'ny Jôronnao nisy volagna tsy ampy. Dady, hitariky olo anao fa tsy hitaritiny. Nitondra olo marigny fa posy ndraiky saretry raha saritiny. Hirin'olo tsy hagniry olo anao azo konogno tsara. Asa mbala ho avy araiky zegny agny afarafara. Momo JAOMANONGA.